Fakamālō lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko ha faingamālie pehē ni. Pea mou sio mai pē ko e teunga ko e pulū au. Pea ko ʻeku fānau kātoa ʻoku nau ʻi ʻAtele, ka ʻoku ou fakamanatu nautolu fiemaʻu ke ke sino ʻi ʻAtele ka ke moʻui fakapulū. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki ko e faingamālie, ʻoku ou tui mai ko e teunga ko ē naʻa ku ako foki, ko ʻeku ngataʻanga naʻa ku pē ʻi Vavaʻu. He kiʻi kolisi ko Mailefisi ʻi Ulikutapu naʻa ku ako he kolisi ko ia. Pea naʻe teu ʻeku moʻui ki he moʻui lōtolu, pea ʻikai toe ngalo heʻeku moʻui te u talaloto he kamataʻanga ʻeku malanga he pō ko eni. Naʻa ku hoko ko e taki ʻetau potungāue talavou ʻi Uēsiliana he taʻu ʻe meimei valu nai. Pea naʻe ʻi ai e lea naʻe fai mei he faifekau. Teʻeki ke u ʻiloʻi au te u hoko faifekau. Pehē mai faifekau ko eni, ʻE Sione, ko koe te ke hoko faifekau. Ko e faifekau Uēsiliana eni. ʻA ia ko e fatongia ko ē naʻe fai he siasi he taimi ko ia, taki potungāue talavou. Ko ʻeku haʻu pē ʻo fakamoʻui e mīsini e siasi. Ko ʻeku tamai naʻe setuata lahi ia he siasi he taimi ko ia. Ko e langa ko ē falelotu ko ia homau motu ʻi Noapapu Vavaʻu. Ko e kakava ʻeku tangataʻeiki. ʻOku ou tui pē siasi he pō ko eni, pea moutolu meʻa mai he televīsone he pō ko eni, pea tau Sīsū ko e fetuʻunga ʻi ʻoku ou fakamālō. Tā koā naʻe ʻosi hanga pē he ʻEiki ʻo ui au he taimi ko ia, ʻoku ou tuʻu atu ai he pō ko eni, ko e lelei meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻeku moʻui. Pea naʻe hoko e tangata akonaki au ka naʻe taimi ko ē Tīsema foaki e himi ʻo e Tohi Tapu ko ē ʻa e siasi ʻoku ou maʻu pē au. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe puli ia, ʻikai ke ʻilo ki ha taha. Pea ʻoku ou tui ko e tangata, ko ʻeku talaloto he pō ko eni ʻiloʻi e tokotaha kotoa pē ko Vavaʻu naʻa nau ʻiloʻi nautolu au. ʻIloʻi ʻa e faʻahinga meʻa ko eni ko e taimi ko ē naʻa ku ako ai, ko au tokotaha pē tamasiʻi Mailefisi fokotuʻu ki muʻa, ʻAsenipili, tā he tiuta lahi, ʻikai toe ngalo ia au tama ko Vaʻinga Veikoso, ko Sione Lolohea, ʻikai toe ngalo heʻeku moʻui. Ko hono fokotuʻu au ko e tā ʻi pehē, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ou tuʻu atu ai he pō ko eni. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ʻeku talaloto atu ʻoua naʻa ke sio lalo mai kiate au. ʻOku ou tui ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku hulu ʻānoa ki heʻeku moʻui. Pea ʻi he pō ni ʻoku ou fakamālō, ui au he ʻEiki, ko ʻeku taʻu eni, ko ʻeku ngāue fakafaifekau ko e taʻu eni ʻe 20 ʻeku ngāue fakafaifekau. Naʻa ku tuʻu pē ko ē pea u taʻu 20 ko ia naʻe kau tangata naʻa mau ngāue fakafaifekau fakataha Siasi Tonga Tauʻatāina, houʻeiki. Kau tama kotoa naʻa mau ʻalu taʻu 10, taʻu fiha ʻi motu. Naʻa ʻosi mālōlō kātoa ka ko au eni ʻoku ou kei moʻui mai ʻo lea atu he pō ni. Ko Sīsū Kalaisi heʻikai toe liliu. Fanongo mai ki he ʻātakai ʻoku tau moʻui ʻe liliu. Ka ko Sīsū mo ʻene palōmesi ʻikai toe liliu ha taha. Ko e palōmesi e Tohi Tapu ʻe ua pē, tohi ko ia, ʻa ia ʻoku malangaʻi ʻe Sīsū ko e fetuʻunga ʻi Mātiu 28 veesi 19 mo e 20. Mou ʻalu ki māmani ʻo malangaʻi ʻeku ongoongolelei. Palōmesi ʻuluaki ia, te u ʻiate kimoutolu maʻu pē ki he ngataʻanga ʻo māmani. Palōmesi hono ua, Sione 14 ʻuluaki. ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻeku Tamai ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga ia, pea ʻeku tala atu kiate kimoutolu, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi ka hili te u toe haʻu. Ko e ʻamanaki lelei ʻa ʻetau moʻui ko e toe foki mai ʻa Sīsū. Fanongo mai ko ʻetau lotu, hili e moʻui ko eni ʻoku ʻikai moʻui ʻoku tali mai. ʻUhinga ʻoku tau lotu ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ou malanga atu he pō ni ke sio mai. Ha meʻa ʻoku ʻalu ʻo malangaʻi Penitekosi ka. Naʻa ku tupu ai pē ʻo kumi ha feituʻu naʻe ʻikai ke u ifi tapaka pea ʻikai ke u ʻalu hake ki Kavatonga. Neongo ko e taki e potungāue talavou fai Kavatonga ke u ʻalu au ki ai. He naʻa ku ʻilo ko hoku sino ko e temipale. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha kuo pau ke fakamāʻopoʻopo e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai he moʻui ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻiloʻi homau siasi. Ke ʻilo homau siasi, ʻoku nau ʻofa nautolu ia au. He ʻoku ʻikai te u toe tala ha meʻa ke fufuuʻi, tala e moʻoni. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha. Mou ʻilo e malanga ʻoku fai he toʻutangata ʻaho ni ko e malanga fakahōhōloto. ʻAi pē ke ke lelei ke ke sai pē pea ke ngata ʻi māmani. Fanongo mai, ʻoku ʻi ai e passport ʻe hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ki he tangata ke fakatomala moʻoni. Naʻa ku ako ʻanepō heʻemau pō ako Tohi Tapu. Ko e kaveinga naʻe pehē, afe mei he kovi, ka ke moʻui. He ʻoku ʻi ai e lotu tokolahi, lotu pē kae fai kovi pē. ʻOku fiemaʻu e lotu ke te mavahe. Manatuʻi e folofola tohi ko e Saame 34, veesi 11. Afe mei he kovi pea ke fai lelei, kumi ki he melino, tuli ki ai. ʻAho ni ʻoku hā, tuli e tangata ki he kovi. Toʻutangata fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Pea ʻi he pō ni ʻoku ou fakamālō ko e kiʻi faingamālie kuo maʻu ke malanga ai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai te u foʻi au. Tonga, kapau ke meʻa mai kiate au, ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Te malanga ʻi he pō ni siasi pē ki tautolu kātoa meʻa mai he pō ko eni. ʻOku ou fakapapau ke, ko Sami foki ko ʻeku faiako ia. Faiako Tohi Tapu. Fakamālō ki he ʻEiki. Ko ʻeku malanga he pō ko eni, pea naʻe ʻiloʻi pē ʻe Sami ʻeku moʻui ko e tangata naʻa ku ʻai noaʻia. Ko e lotu, ko e lotu ia, ke mahino ko e lotu. He ko e taha ia e fehuʻi naʻe fai ʻe Palesiteni Sione, hā e ʻuhinga ke haʻu ai ki heni, naʻa ku haʻu ki Tonga ni naʻe kiʻi vaʻinga naʻa ku ʻiloʻi ai, ko e volipolo. Pea ui e timi ʻa Haʻamoa ke ʻalu ko e kau e fika ʻuluaki, tama tā lelei ko, pea pehē mai Palesiteni Sione, naʻa ke haʻu ki heni ʻo hā? Pea u talaange, naʻa ku haʻu ako Tohi Tapu. ʻAi ako Tohi Tapu kae tuku ena. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki naʻa ne tālunga e ngaahi lea ʻo e fakatokanga ko ia, heʻikai te u tuʻu au he ʻaho ni ke malaʻe e kosipeli ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui he pō ko eni te u ʻoatu e fekau mahuʻinga he pō ko eni, ʻoku ou lotu ʻEiki ko e hā e fekau. Ke ʻilo ai pē ʻeku mamata māmani kātoa ki he malanga ʻoku fai, ʻEiki ko e hā e fekau. ʻOku ou tui ʻe lave siʻi atu ki ha loto ʻi he pō ko eni. Te u malanga he folofola Sione vahe 3 veesi hono 3 mo e veesi hono 5. ʻOku pehē hono fakalea, pea talaange ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni, kapau heʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, heʻikai mamata hono mata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Veesi ko ia hono 4, talaange ʻe Nikotīmasi, ʻEiki, ʻe anga fēfē ke u toe foki ki he manava ʻoku faʻe kuo u motuʻa fau? Tali ʻe Sīsū he veesi hono 5, Nikotīmasi, kapau pē heʻikai fanauʻi foʻou ha tangata he vai mo e Laumālie, heʻikai mamata ha mata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kaveinga ʻeku malanga he pō ko eni ʻoku pehē hono fakalea, ko e fanauʻi foʻou ko e laka ki muʻa. Tala tafaʻaki ʻo talaange, hei, ko e fanauʻi foʻou ko e laka ki muʻa. ʻOku ʻikai ko e fanauʻi foʻou ko e toe siosio holo. Ko e fanauʻi foʻou ko e sio ki muʻa. Luke vahe ko ia hono 9, ʻoku ʻi ai e konga lea, vahe 6, veesi ko ia hono 62. Talaange ʻe Sīsū, ko ia ʻoku fā ki he kau e palau ʻoku tapu ke hā? Sio ki mui. Ka ai ha taha kuo mahino ʻoku manatuʻi ko e palau, ʻoku ʻikai toe ha palau ia ʻe toe holomui. Ko e toho ko ē mataʻi palau ʻoku laka ki muʻa, he ko e taimi pē holomui ai ʻoku maumau mataʻi palau. ʻOku sio ai ki he lotu e toʻutangata he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke u toe fehuʻi, fiha eni hoʻo ʻoli ʻaki e mataʻi palau? Sione vahe 3 veesi ko ia hono 3, ko e fetaulaki ʻa Sīsū mo e lāpai, ko e lāpai ko e ʻeiki, tangata naʻe ʻiloʻi he puleʻanga Siu, tangata ko hono hingoa ko Nikotīmasi. Ke ʻilo ʻoku fakalea ʻe Nikotīmasi ko e taʻemahino fuoloa. He kuo e lotu ʻoku ke ʻuluhina he lotu, ka ʻoku ʻikai pē te ke ʻilo e meʻa ke fai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sio, ʻosi ʻilo pē Nikotīmasi e meʻa ʻe fai, ko e fakatomala moʻoni, ko e liliu. Ko e matapā huanga ki hēvani, ko e ʻalu mo e koloa, mo e paʻanga, kuo pau ki he tangata ke liliu mei he kovi ki he lelei. Ko e matapā huanga ki hēvani. ʻAlu atu e tangata ko eni ʻo talaange, Sīsū, ko e hā e meʻa te u maʻu ai e moʻui? ʻOku ou tui ʻoku tau faʻa pehē, ʻatu ko e faifekau, hā e meʻa te u maʻu ai e moʻui? ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e kalasi ʻoku hangē lotu ia. ʻOku ou fakatātā, ʻoku ou fakatātā mo e siasi. Ke ʻilo ʻoku ʻi ai e kakai he lotu ʻoku hangē ʻenau lotu ko ha fuʻu muivaʻe ʻoku laʻi vaʻe fuoloa taʻu lahi. Kuo matolu e meʻa ko e paongataʻa mo e ongongataʻa, malangaʻi pē kae siosio mai pē, ʻikai pē ke fai ha meʻa. Huafa Sīsū Kalaisi he pō ko eni ʻoku ou fakamanatu atu kiate koe. Ko e laka ki he ʻEiki kuo pau pē ke ʻi ai e meʻa ke siʻaki he moʻui. Talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, tuku ā e ʻuhinga. Tala tafaʻaki ʻo talaange, ei, ko e kumi ʻuhinga heʻikai te ke hā koe ki ai. Naʻe ʻalu ange faifekau ʻe taha ko homau motu pea. Faifekau ko eni ko e hau e moʻui fakaʻofoʻofa. Kaila leva e kakai homau kāingalotu ʻamatou Uēsiliana. Siʻi fehiʻa mo e siana ko ē. Ko e ʻuhinga ko e hā? Fakatangatangata e kava Tonga ē mo taʻofi ʻo te fakatalanoa kovi he hua. Sai sung fisa ki ai. ʻOku ʻofa ange tangata ki he kovi he lelei. Talaange nautolu kovi faifekau ko ē pea nau hanga ʻo lipooti fakahiki faifekau ko ē taimi ko ē naʻa ku ʻi ai. ʻOku ou talaange mani he meʻavale lahi. Mou ʻilo e lotu he ʻaho ni ʻoku ʻi ai pē kakai tokolau hangē pē ko Nikotīmasi. Lotu pē kae taʻemahino. Ke ʻilo e taimi ʻoku tau aʻu kia Sīsū ʻoku ʻikai foʻou. 1 Kolinitō, tohi ko 1 Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 5 veesi hono 17. Ka toki ʻia Kalaisi ha taha, fakatupu foʻou, ua mole. Tala tafaʻaki ʻo talaange, ʻe mole ko ʻafē? Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, ko e lāpai, ke ʻilo e lāpai ko e tangata ʻoku ne ʻilo e meʻa kotoa pē. Ka toe haʻu ia toe fehuʻi kia Sīsū ko e lāpai ia. Talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, lau ko e lāpai ko e ʻEiki koe. Tangata ʻoku mataotao haʻa tamaiki ke ʻilo e meʻa tonu ke ke fai. Pea ko ena kuo ke motuʻa pea kuo hina he lotu. ʻOku totonu ke ke ʻilo e meʻa te ke aʻu ai ki hēvani. Sio, talaange leva ʻe Sīsū e kiʻi foʻi lea ko e fanauʻi foʻou. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e fanauʻi foʻou, ko e siʻaki kita. Ka haʻu e tamasiʻi ʻOtua ʻo pule heʻete moʻui, ke ne angi kita. Talamai ʻe he folofola tohi Mātiu, vahe ko hono 16, veesi ko ē ki ʻolunga veesi 22, talamai ʻe he folofola, ko ia ʻoku loto ke muimui ʻiate au, tuku ke ne hā, siʻaki ʻe ia pea toʻo hake ʻene hakau hā, mafasia. ʻIlo e moʻui ki he ʻEiki ko e moʻui fua kolosi. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻoku ou talaange homau siasi, moʻui e lotu kuo fua kavenga. Ko e kalasi ko e lotu, lotu pē, foʻi pē fua kavenga, kumi ha kiʻi siasi ke lotu ai. Fanongo mai ka paasi atu kiate koe. Ko hēvani kuo pau ke lī e meʻafua, manatuʻi e talaange ʻe he ʻOtua, kamataʻanga e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe ʻalu ko ē ʻa Mōsese, talaange ʻe he ʻOtua, Mōsese, hiki homau kakai ʻo ʻalu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko e meʻa ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu, Mōsese, ko eni. ʻUluaki ko e fili ke tāmateʻi, ko e ua, ko e kavenga ke fua. Pea mou ʻilo ko e meʻa ʻoku palopalema, lava koe ʻo tāmateʻi e fili, ko e taimi ʻalu atu e kavenga pea ke lāunga koe. Ko e meʻa naʻe hā ʻa Nikotīmasi kia Sīsū, ko e toe ʻai ke ʻuhinga e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamanatu he pō ko eni, ko e fanauʻi foʻou, ko e laka ki muʻa. Ko e fanauʻi foʻou, ko e tuku ange hoto kita, kae pule ʻa Sīsū he moʻui. Toe fakamanatu atu he pō ko eni, e kiʻi poini ʻuluaki ʻoku vahevahe he pō ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke paasi, ko e laka ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e meʻa ke siʻaki. Hepelū vahe 12 veesi ʻuluaki, ko e meʻa he kāpui ʻa e tolu ʻaku kau fakamoʻoni tokolahi pē. Ke siʻaki ʻa e hā, meʻa mamafa, mo e hā, mo e fuʻu angahala ko ē ʻoku tau kei moʻua ko ē hono fata holo. Vakai pē ke aʻu kia Sīsū kae fai pē e fata. ʻOku ʻi ai e meʻa ke siʻaki. Hepelū 12 ʻuluaki. ʻI he meʻa ke ʻilo ʻa māmani fele ʻa e lotu. Talamai ʻe he siasi ko e haʻu ko e moʻoni eni. Kaila mai siasi ko e haʻu ko e moʻoni eni, ko e tangai mahaʻu mo e tangai suka atu maʻu. Ko e lotu ia he ʻaho ni. ʻOku feinga ke tau hele ke laumālie e koloa. Mātiu 16:26, ko e hā hono ʻaonga ke ne maʻu he tangata kapau te ne maʻu ʻa fē, māmani, kae mole hono hā, laumālie. Naʻe tokotaha mau motu naʻe haʻu, faifekau, mai muʻa hoʻo kiʻi foʻi kape kau pape siasi, ko e tangi. Tokoua. ʻAlu ʻo tā e kape ke ʻosi, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke tā e kape ke ʻosi. Ko e laumālie ʻoku ke fakatau ʻaki e foʻi kape. Ko e laumālie naʻe fefilaulau ʻa Sīsū ʻo ne foaki ʻene moʻui ke mole. Ke fakatau e laumālie mole, Luke 19:10, he naʻe haʻu ʻa e Foha Tangata ke kumi, ke fakamoʻui e hā, mole. Ko koe mo au naʻa ta mole. Kae fakafetaʻi ko e kelesi ʻa e ʻOtua, fakafou mai hono ʻAlo ko Sīsū. Ke ta hoko ai ko e tatau mo ia. Naʻa ku fanongo he malanga heni, he Sīsū ko e Fetuʻu ʻIngilani, naʻa ku sio ai pē he tokotaha. ʻOku fiemaʻu ke tau tuku ange Kalisitiane ka tau ko e kau muimui loia. Ko e tangata kotoa pē kuo pau ke ne fakapapauʻi ko e Kalisitiane. Ko e Kalisitiane, ko e taha ia mo Kalaisi. ʻE anga fēfē ke ta muimui, ka ʻoku ʻikai ke ʻEiki ʻa Sīsū heʻeta moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fele ʻa e kau malanga, toʻu tangata ʻoku tau moʻui ai. Pea tau fakaʻeimeni kotoa pē ki ai, ka ʻoku ʻikai ko e moʻoni ia. ʻE anga fēfē ke haʻu pē ʻo tuʻu he pulupiti pea malanga taʻehekesi. Mou ʻilo ʻa Tonga, ʻe ʻikai ke tui meʻa ka ta haʻu pē, fuʻu nono ai haʻu pē mo e fuʻu taʻehekesi ʻo tuʻu atu ʻo malanga. No way, ko e pulū no pē ia. Kuo pau ke ʻi ai e meʻa mahino, ko e lotu ke mahino. ʻI he pō ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu e kaveinga. Ko e foʻi lea ko e fanauʻi foʻou, ko e laka ki muʻa. Manatuʻi e talaange ko ē Lote ke hola, ke talaange he ʻāngelo, Lote, mole atu ki he moʻunga, tapu ke ke mālōlō ha tokalelei, pea tapu leva ke hā, sio ki mui. Ke ʻilo e palopalema ʻetau lotu, ko e lahi ko e lele mo sio ki mui. Ko e lele atu pē tokolahi, sio atu ki he mali faifekau, sio atu. ʻOua te tau faʻa foaki atu he kai e finemotuʻa. ʻIkai ko e pehē finemātuʻa tokolahi. Lotu, lotu lelei pē ko ē, ko e sio pē ki he mali faifekau, ʻosi ʻo lotu. Ko e fanauʻi foʻou ko e liliu e moʻui. Ko e fanauʻi foʻou ko e liliu. Manatuʻi e tohi ko ia, ʻIsikeli vahe 18. Fiemaʻu ke tau liliu pea fakatomala, pea kapau he ʻikai te tau fakatomala mei he angahala, ʻe hoko e angahala ʻoku tau moʻua ki ai ko ʻetau ʻauhanga. ʻIlo e lotu he ʻaho ni, feinga pē tangata ke nusi pē ʻa e angahala māʻoniʻoni. Kiʻi hiva tāpuaki naʻe fai ko ē siasi ʻo Fasi he pō ko eni. 1 Pita vahe 1 veesi hono 16. He kuo tohi ʻo pehē ke mou māʻoniʻoni. He kuo māʻoniʻoni. Mou ʻilo hēvani ko ʻetau mafoa pea tau mapuna ki ai, nou angahala. Manatuʻi ko e tau tehina he Tohi Tapu, fakamatala e folofola ko ʻĪsoa mo Sēkope. Talamai naʻe talu ʻena tupu hake pea naʻe faʻao he tokotaha tāpuaki pea hola Sēkope ia. Talamai naʻe siʻi ʻi he hala e loto e tangata ko ē. Aʻu ki he momeniti fakaʻosi ʻena moʻui. ʻOku ʻi ai e konga lea tohi Hepelū vahe ko hono 12. Neongo ʻene feinga pea mo e loʻimata, ka ko e pango naʻe ʻikai ke tokanga ki he kovi hono loto. Naʻe taʻeʻaonga kotoa pē ʻene ngāue naʻe fai ki he ʻEiki. Naʻe faʻo e tāpuaki ʻe Sēkope kākā he ko e tangata naʻe ʻiloʻi. Ka ke ʻilo fakamatala e Tohi Tapu. Naʻe ʻuhinga ʻe ua e fakamatala ʻa Sēkope, ko Sēkope, ko ʻIsileli, ko e moʻoni, pea ko hono ua, ʻoku hangē ha ʻatua, ʻoku fai mālohi. ʻOku fakaʻamu ke pasi, ko e ʻuhinga e fānau foʻou ko e fai mālohi. Ko e taimi ʻoku tau aʻu kia Sīsū, ko e talanoa foʻou. Hangē ko e talanoa e folofola ʻa e kau maki kia Sīsū, talaange ʻe Hēlota, kau tama, kapau te mou ʻalu atu ʻo sio ki he tangata, mou foki mai hala tatau. Mou ʻilo e lotu, ka ʻoku tau ʻilo e hala e mate, ʻalu hala kehe ke moʻui. Ha meʻa naʻe hoko, ʻalu atu nautolu ko e fetolaki ko ē mo e kiʻi tamasiʻi, talamai naʻe ʻasi mai e fetuʻu, talaange ʻe he fetuʻu, mou ʻalu mou toe hala kehe ka mou toe ʻalu he hala tatau mate. Hūfanga he fakatapu siasi, ʻi he pō ko eni pē kāinga, fanongo he pō ko eni kau fakamanatu atu. Ko e fanauʻi foʻou ko e liliu e moʻui. Ko e taimi naʻe talanoa ʻa Sīsū mo Nikotīmasi, talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, kapau heʻikai fanauʻi foʻou ha tangata. Fanongo mai, ko e ʻuhinga ʻoku tau siʻi matemate ia he lotu tā lali mo e fafangu, tau tulituli ke maʻu kelesi. Ko e hili ange moʻui ko eni ko e ʻapi ʻoku teuteu he Tamai. ʻOku tau lotu ai, fanongo mai, ke ʻilo ʻoku talaange ʻoku se, ke ʻilo e lotu, ko e lotu ke maʻu hēvani. Pea kapau ko hoʻo lotu, lotu pē ko e pea hili ke maʻu ko ē māmani, ʻoku taʻeʻaonga hoʻo lotu. Ko e kiʻi folofola ʻa Sēmisi vahe 1 veesi hono 26. Kapau ʻoku tau mahalo ko e lotu kitautolu, ka ʻoku ʻikai ke lava taʻofi hota ʻelelo mei he kovi mo e kākā mo e kapekape, ʻoku taʻeʻaonga e lotu e tangata ko ia. Talamai he tohi ko ia, Sēmisi vahe 3 veesi ko ia hono 9 mo e 10, fakamatala veesi hono 3. Sēmisi vahe 3 veesi 3. Ko e ngutu, ko e kiʻi ʻelelo, ko e fuʻu maama angahala. Talu hono fakalalata meia ʻIvi mo ʻĀtama, ʻo meia ʻAnu hono fakalalata. ʻOku ou kole atu he pō ko eni ke sio mai. ʻOku ou fakaʻamu pē kapau ʻoku ke fiemaʻu ke lavaʻi hoʻo lotu, taʻofi ho ʻelelo. Ko e hā e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū ko e ʻelelo ia ʻo e tokotaha ko eni, Nikotīmasi? ʻOsi ʻilo pē meʻa ke fai. Toe ʻalu atu toe fakafehuʻia e ʻOtua. ʻOku ou tui he pō ko eni ʻe mahino atu, ko e fanauʻi foʻou, ko e tau liliu mei he kovi ki he lelei. Pea tuku ʻa Sīsū ke pule he moʻui. Fakamanatu atu he pō ko eni, ko Sīsū Kalaisi ʻoku vave ke foki mai. Kolona vailasi. Kau kiʻi tala atu he pō ni kapau ʻoku ʻikai ke ʻilo. ʻOku ʻi ai e monumanu he tohi Fakahā vahe 13. ʻOku anga nima e monumanu. Ko e ʻulu ko ē e monumanu ʻoku fakatātā ange he ʻulu ha lēpati, ko hono sino, sino e laione, pea ko hono kapakau ko e kapakau e ʻīkale. Pea ko e hiku e monumanu ko ē ʻoku hangē ia ha fuʻu talākoni, lea he Tohi Tapu ko e ngata, ka ko e talākoni. Mou sio he tātatau e kau Siaina, ʻoku hā ia? Talākoni. Pea ko e vaʻe fuʻu meʻa fakatātā ko ē ʻoku fakataipe ko e fuʻu pea. Pea ko e vaʻe ʻo e pea ko e puleʻanga Lūsia ia. Mou ʻilo e faʻu ko ē mahaki kolona vailasi 19, ko e faʻu he ongo puleʻanga ko eni. Mou ʻilo e taimi, ke ke hanga fakatokangaʻi e kuonga ʻoku ke moʻui ai. ʻIkai ko e kuonga eni ʻe ʻai noa ia e lotu. Ko e kuonga pē eni ke fakapapauʻi ke lotu. Talamai he tohi ko ia, Hepelū vahe 4, veesi hono 14. Ka ʻi ai ha meʻa ke puke he tangata, puke hoʻo lotu. Ka ʻi ai ha meʻa te ne lava tekeʻi mahaki fakaʻauha, ko e lotu pē taha. Taha pē ʻo Sīsū Kalaisi te ne malava ke taʻofi e mahaki fakaʻauha. Heʻikai toe malava ia ha taha. Naʻa mo hai fakakaukau pea mālohi fakatoketā, ʻikai malava ia. Ko e tangata pē taha ko Sīsū te ne lava taʻofi e mahaki. ʻE Tonga he pō ko eni, ko e taha ʻeku lea mālohi pea u talaange, ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu ke fakangata e mahaki ko ena haʻu ki Tonga ni. Pea u talaange ki he tokotaha, ke ʻilo e mahaki ko ena ʻoku manavahē e tangata Tonga. Ko hono ʻuhinga ko hotau sino, talu mei he kamataʻanga hotau fonua. Naʻe tuku e kelekele ki fē? Langi. Pea ko e kiʻi fonua siʻi ʻa Vavaʻu, ʻoku ou ʻosi ʻilo pē ko e fuʻu ʻova tali ki langi ʻoku ʻi ai pē. Pouono ia ko homau fonua ia naʻe tuku ki langi. Pea ʻoku ou tui ke fakamanatu atu he pō ko eni, ko e fanauʻi foʻou ko e liliu. Ko e fanauʻi foʻou ke laka ki muʻa. ʻOku ʻikai ko e fanauʻi foʻou ke tau maʻu ʻa Kalaisi pea tau toe sio ki mui. Ko e taimi ʻoku tau fua kolosi ai, fanongo mai. Ko e fua e kolosi hangē ko e fakatātā e folofola, Saame 42. ʻOku hangē ha tia ʻoku holi ki he tafenga vai, ʻa e holi hoku laumālie kiate koe ʻOtua moʻui. ʻAfē nai te u fakahā kiate koe? Manatuʻi e fakamatala e folofola, ko e tia ko eni fakamatala, ʻoku hangē pē ko tautolu. Taimi ko ē ʻalu atu ko ē e tia fiemaʻu ke moʻui, ʻoku lele atu pē e tia nofo ha ngutu vai. Pea kapau ʻe ʻalu atu ko ē kau tuli manu, ʻilo kapau ʻalu atu siʻi nofo mai ha laione he ngutu vai, ʻikai aʻu ia ki ai. ʻE tokoto pē hono ʻulu ʻo hanga ki he vai, ke ʻalu atu ko ē kau tuli manu ʻo ʻilo kuo ofi e vaitafe ai. Pe ko e vaitafe ke moʻui ai. Mou ʻilo siasi ʻi he pō ko eni kāinga fanongo. Ke ʻilo ko tautolu ʻoku tau pehē taimi lahi. Ko e fononga ʻoku tau fai ʻoku hangē pē ha tia ʻetau holi ki he tafenga vai. Tau fiemaʻu e moʻui ka ko e pango ko e ngaahi manumālohi ʻi he veivai. Tau pō sio atu pē. Ka toki ʻilo pē ʻoku atu ha mate pē, hui ʻatā pē kau hanga pē hono ʻulu ki he vai. Talamai ʻe Tēvita, ʻoku hangē ha tia ʻoku holi ki he tafenga vai ʻa e holi hoku laumālie kiate koe ʻOtua moʻui. ʻOku fiemaʻu ʻe Tonga he pō ko eni ke tau fakahaaʻi ʻetau lotu. ʻOku ou tui ʻoku kei fai pē siasi mo e kau tangata hono malaʻe kosipeli. Ko e taumuʻa ia e siasi ʻoku ou moʻui, ko hoku hingoa ʻoku siasi, naʻa ku fakahingoa e siasi ko eni ko e moʻui he kelesi. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talaange, ko e ʻuhinga e moʻui he kelesi. Tau kei moʻui pē tautolu he nofo ni, ko e kelesi ʻataʻatā ʻa e ʻOtua. ʻIkai ha ngāue taau pea mo tonu. Ka talu mo e ʻofa naʻa ne fai, hangē ko Sione vahe 3, veesi ko ia hono 16. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi ko ia ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Veesi hono 17. He naʻe ʻikai fekauʻi ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ki māmani ke hafa malaʻia. No. Naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ko Sīsū ke fakamoʻui koe, fakamoʻui au. Pea ʻoku ou tui kuo ʻosi fai ʻe Sīsū Kalaisi hotau fakatonuhia. Talamai ʻe he tohi Kalētia vahe 5 veesi hono ʻuluaki, ko ia ai kāinga, mou tuʻu maʻu he fakatauʻatāina kuo fai ʻe Kalaisi, ke ʻoua naʻa toe efi ia ki he fuʻu hamonga. Vakai hifo he pō ni, ko e hamonga ʻe fiha ʻoku lolotonga ʻia koe. Ko e kalasi fata pē fuʻu hamonga, vakai ʻoku mamafa, fai mo tukuange. Kapau ʻoku ke fie moʻui he pō ni, tamai mo e faʻē, tukuange ka ke moʻui. He ko e fua e kolosi ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi ai e meʻa ke tukuange, ʻoku ʻi ai e meʻa ke ke afe mei ai. ʻOku ou tui ko e kavenga ʻoku tau fua he ʻaho ko eni ko e kuonga faingataʻa ʻo e lotu. Ko e lotu ʻe fakamatala e tokolahi e lotu ko e ngutu ʻataʻatā. Ka ke ʻilo e lotu ko e fruit, ko e fua. Ko e lotu ko e fua, he moʻui ʻikai ko e lotu ia ke taʻefua, ko e lotu ko e fua. Ko e lea mai ʻa e ʻofa. ʻOku ʻikai ke maʻu pē pongipongi, tafulu pē ki heʻene hopo ki heʻene tō. Ko e lotu ʻoku ʻi ai e liliu e moʻui. Haleluia. Ko e kakai kuo fanauʻi foʻou ʻia Kalaisi, kuo pau pē ke fai e liliu. He ʻikai te tau kei moʻui pehē ai pē. Ko e kaungā tangata naʻa ma ako. Ma lefi pea ma ʻosi mo mei he tamai tokoua ko eni. ʻAlu koe ki he Kalisitiane kau ʻalu au ki he siasi ko ē ʻoku ui ko e Paula. Ma haʻu mo e tangata ko eni ʻosi eni. Fehuʻi mai e tangata ko eni. Ma talanoa, toe ha ngaahi ʻilo ʻene talamai, ʻoku ou talaange leva ki he tama, foʻi tali ʻe taha pē. ʻOku ou talaange, tangata, ko hai naʻe mate maʻau? Pehē mai e tama ko eni, Sīsū. ʻOku ou talaange leva, feʻunga ʻeta talanoa. ʻOsi. ʻIkai pē toe ha toe tamasiʻi ʻe tatau mo Sīsū ʻoku tau tauhi ki ai. ʻE Tonga, ko e pole ia he pō ko eni, kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau aʻu kia Sīsū, fiemaʻu ke ke aʻu tonu ki ai. ʻOku ʻikai fiemaʻu kia Sīsū ke ke fanongo talanoa, ko Sīsū fiemaʻu ke ke aʻu tonu. Nikotīmasi ko e ʻalāpai, talamai ne aʻu tonu. Pea talaange leva ʻe Sīsū e meʻa ke fai, ʻita ia. Ko ia ai kāinga, ka ʻoku tala atu ʻe he faifekau ha meʻa, ʻofa ʻo tali. ʻIkai te ke ʻilo e kona he ʻaho ni kae melie kiate koe ʻamui. ʻOku ou tui ʻe mahino atu he pō ko eni, ko e fanauʻi foʻou, ko e laka ki muʻa. Tataʻi ho tafaʻaki ʻo talaange ko e fanauʻi foʻou, ko e tukuange ʻa e meʻa ko ena ke ʻosi. Haleluia. ʻOku fiemaʻu ke tukuange ke ʻosi e meʻa ʻoku ta fou ai. Hangē ko e folofola naʻa ku lave ʻanenai, Hepelū 12 veesi ʻuluaki. Ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa e kau moʻui māmani lahi e kau fakamoʻoni. Kaila mai tama ko e haʻu kae moʻoni, pea talamai moʻoni, moʻoni. Ka ke fanongo mai ko e moʻoni ko e hano fua. Hepelū 12 ʻuluaki. Kāpui ʻetau kau fakamoʻoni. Ke tau siʻaki ʻa e hā, meʻa ʻoku mamafa. Ke ʻilo e lotu ko e meʻa mamafa, mo e hā, angahala mo ʻuangofua. Ko e ʻuhinga e angahala mo ʻuangofua, ko ha meʻa kuo fai tuʻutuʻuni hangē ko e tapaka, kuo ʻosi ʻeiki pea ʻOtua ia he moʻui ʻa e tokolahi. ʻOku ou talaange homau siasi, kapau ke lotu pē pea ke ifi tapaka te ʻalu ki heli. Kapau ke lotu pē ke inu kava ʻalu ki heli. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ʻa e kalasi hena, pehē mai ko e sai ke tau ʻilo, sai ke ke ʻilo he pō ni. Mou ʻilo e talamai ʻe he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ha kona ʻi hēvani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kona, tatau kona pia, kona kava Tonga, tatau ko e kona, ka ko hotau sino ko e temipale. Manu ke taʻetui kau lau atu e folofola ke ke fanongo pē koe ki ai. 1 Kolinitō vahe 6, fanongo mai ko e kakai eni ke nau lava ʻi hēvani te u lau atu pē. Telia naʻa ke pehē ʻoku ou loi atu kia koe he pō ni ka ʻoku ou lau atu. Fanongo mai kau lau atu. 1 Kolinitō vahe 6. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kau lau atu e folofola ko eni. ʻE ʻikai te mou ʻilo he ʻikai hoko ʻa e taʻefaitotonu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fanongo, ʻoua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu, ko e kau feʻauaki, ko e kau tauhi tamapua, kau tono fefine, kau moʻui fakafiemālie, kau fie felahiʻaki, mo e kau kaihaʻa, mo e kau mānumanu, mo e kau faʻa konā, mo e kau kapekape, mo e kau fakamālohi, ʻe ʻikai te nau lavaʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Lau ia angahala, ʻikai hano space ʻena ʻi hēvani. Ko hēvani ʻoku pēseti ʻe 199. Ko e ʻuhinga naʻe hiva e Siasi ʻo Fasi, ke mou māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e Kalisitiane. Ko e ʻuhinga Kalisitiane, ko e foʻi ʻuhinga ʻe tolu. Ki he lea faka-Kalisi, ko e Christ-like, ko e taha tofu ʻo Kalaisi. Ua, foʻi lea ko e fakamoʻoni maʻa Kalaisi, pea ko e tolu, ko e muimui ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ou tui au ko e taimi ʻoku tau feinga atu ke tau muimui, ka ʻikai ke tuku ʻa Sīsū ke pule ʻeta moʻui. Sio ki he foʻi lisi ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo, 1 Kolinitō vahe 6. Konga ki lalo ʻoku talamai, vakai, ne fakatau ʻaki kimoutolu e totongi ʻoku mamafa. Totongi ko ē ʻikai ko ha paʻanga siliva, ka ko e toto ne tafe. ʻE fakatau e laumālie ʻoku mole ke toe fakafoki ʻapi. ʻOku ou tui he pō ni, ʻoku ongo atu e leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e fanauʻi foʻou ko e liliu. Talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, kapau pē ʻikai ke liliu koe, ʻikai te ke aʻusia koe ʻa hēvani. ʻOku ou tui ko e fakaʻosi ʻeku malanga he pō ko eni ke fakamanatu atu. Tamai pea mo e faʻē, kapau ko ʻetau fakaongosia he lotu ko ʻetau taumuʻa ki hēvani, ʻoku ʻi ai e meʻa ke siʻaki. Ko e foʻi lea ko e tamapua, ko e ʻasi e foʻi lea tamapua, lea faka-Kalisi, ko hono ʻuhinga e foʻi lea tamapua, ko ha meʻa kuo fai tuʻutuʻuni pea ʻotua ia. Ke ʻilo he ʻaho ni, ko e hā e meʻa kuo ʻotua ki heʻeta moʻui, ko e mani, mo e hā? Telefoni mo e meʻa kuo ʻotua, meʻa ko ia he moʻui. Pea ʻoku ou tui, ʻi he pō ni, ʻoku ʻi ai e kalasi ia hena, ʻoku ʻi ai e kau faʻē ia hena, ko e tuai pē ke ʻosi e malanga he pō ni, ko e neti pē au ki he ʻaho. Ko hoʻo paepae pē au ia ke maʻu e ʻaho. Nou pē look the Bible. Hala ʻatā ke laha Tohi Tapu. ʻI he pō ni ko e fanauʻi foʻou, ko hoʻo foki pē he pō ni ʻo lau ho Tohi Tapu. ʻOua te ke toe fakatupu pili ki ha husepāniti, he taimi ʻe foki atu ai he pō ni. Naʻe lau he tokotaha he kau tama hiva ko eni he pō ni. ʻA e kau fefine, mou fakavaivai ki homou unoho moutolu. Pea kapau leva heʻikai lava ke liliu ia, ʻe anga ha tōʻonga moʻui ʻe lava ke liliu mai pea moʻui ai. Konga ki lalo ʻoku talamai, ʻikai ko e fafatu e louʻulu pe fī, pe ko e koula, pe ko e ngaahi mama, pe ko e teunga fakaʻofoʻofa ʻoku talamai. Ka ko e tangata fufū ʻo e loto. Ko e meʻa ʻoku taʻeʻauha ʻe vakai mai e ʻOtua, ko e loto ʻoku angavaivai. Manatuʻi e lao ʻo e nofo fāmili, wife, ke hā? Fakavaivai. Husepāniti, love. Ko e lao ʻo e nofo fāmili. Husepāniti ʻofa ki ho uaifi, uaifi, fakavaivai ki ho uaifi. Ko husepāniti. Pea ʻoku talamai, ʻoku namu kakala ke vakai mai ʻOtua taimi ko ē ʻoku ke pehē ai. ʻI he pō ni. Kalisitiane, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu atu ʻa e ʻofa ko eni ʻi Tonga he pō ko eni. Ko e fanauʻi foʻou, ko e liliu. ʻOku ou tui ko e liliu ko ia, ʻoku liliu ʻeta lea, hangē ko e folofola naʻa ku lau ʻanenai. Sēmisi 1 26, kapau ʻoku te mahalo ko e lotu, ʻoku ke lava taʻofi hoto ʻelelo mei he kapekape, he ko te ʻita pē ha taha, tai mai pē ha taha teleka he ʻapiako, ʻoku te lele atu ke faiako. ʻOku ke ʻilo ia? Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻikai ke tonu ke pehē. Ke ʻilo ʻa e Kalisitiane, ko ʻene ʻalu atu pē ʻofa atu ʻa Sīsū kia koe, ʻoatu e meʻa ke kai faiako pea ke foki ʻapi. ʻOku ʻikai ko te ke atu ʻoku ke ʻiloʻi homau fāmili naʻe ʻikai ʻiloʻi Fasi-Maufanga. Kuo ngāue kehe ʻetau moʻui ai. Ko e Kalisitiane ʻoku ʻi ai meʻa, ʻoku ʻi ai hono taʻofi. Ē? ʻOku ʻi ai meʻa ke siʻaki heʻetau moʻui ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko e pole kiate kitautolu, ʻoku ou tui ko e malanga ʻoku ou fai, ʻoku ou fakaʻamu ke paasi atu, ʻoku ou ʻofa pē au kia koe. Heʻikai toe fufū ha lelei ʻoku ou tala atu he pō ko eni, ko e moʻui ʻoku maʻu ʻia Kalaisi. Ka kuo pau ke ʻi ai e taimi te tau molomolomuivaʻe ʻa Sīsū he fononga ʻoku tau fai, he ko e fua kolosi te tau fai, ʻi ai e taimi te ke hanu, ko e taimi te ke lāunga. Manatuʻi ko e ʻahiʻahi ʻoku ke fou ai. ʻE tamai pea mo e faʻē, ko e pole he pō ko eni. Sēmisi vahe 1 veesi 3. ʻO ʻilo ko e ʻahiʻahi ʻo hoʻomou tui, ʻoku ne fakatupu e kātaki. Kapau heʻikai ha kātaki, heʻikai ha māʻopoʻopo, heʻikai ha māʻopoʻopo, heʻikai ha haohaoa. Pea haohaoa ko e ʻamanaki lelei ke toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku tau fai maʻu pē ouau mahuʻinga he taʻu kotoa pē, ʻuluaki Sāpate kotoa pē, foʻi lea ko e sākalamēniti, ʻuhinga lalahi ʻe tolu e sākalamēniti, ʻuluaki, sākalamēniti ko hono ʻuhinga ko e pekia, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ua, ko ʻene toetuʻu, fakataipe ia, tamai mo e faʻē, ʻe makatuʻunga ʻeta tui ko e toetuʻu naʻa ne fai. Foʻi lea ko e faith ko e tui, makatuʻunga he toetuʻu. Talamai leva he konga hono tolu, ko e foʻi lea ko e ʻamanaki lelei, makatuʻunga he toe foki mai ʻa Sīsū. Kau fakamanatu ko e sākalamēniti, ʻuluaki, pekia, ua, toetuʻu, pea ko hono tolu, ko Sīsū, kuo pau ke toe foki mai. Tata tafaʻaki ʻo talaange, hei, tā ko Sīsū ʻe toe foki mai. Fakafetaʻi. ʻOku faʻa ngata pē ʻetau malanga atu he toetuʻu kae ngalo ʻetau tolu. Ko e Pāsova fakaʻosi ʻena talaange ʻe Sīsū ko e ipu houhau, tuku he ʻikai fakalaka te u inu ʻe au. Ko hono ʻuhinga kae moʻui ʻa Siasi. Moʻui ʻa Faifekau Peta, mo Sami. Manatuʻi ko e lea, manatuʻi ko e Pāsova, ko e fai maʻu ke fakalaka, talaange ʻe ia, ʻEiki, ʻoua naʻa tuku ke fakalaka ipu meʻa tuku ke u inu ʻe au. He naʻe tonu ke huaʻi ipu houhau kae poleʻi tokotaha pē ia, ʻomai ke u inu ʻe au. Kae tuku ke moʻui hoku kakai. Ko e meʻa ʻoku ke fakaʻofoʻofa pea ke feti pehē mai he pō ni. Ko e poleʻi he tangata ke ne toʻo ipu houhau. Ke ne fua tokotaha ʻetau hia. Ko e ʻuhinga pē ka ke moʻui ai. Naʻe lave e faʻē ʻene talaloto ki he foha maumau koloa. Ko e anga ʻetau moʻui ʻoku pehē, ʻi ai e taimi naʻa tau fai tuʻutuʻuni kia tautolu. Ke tau fili pē ke tau taki fakalele ʻene moʻui kae ngalo ʻiate kitautolu ʻa e Tamai ʻoku tau tuʻu ʻi ʻapi. Ko e tui he talanoa e folofola naʻe ʻalu e tangata ko eni, tamai pea mo e faʻē, ko e pole kiate kitautolu. Ke lele tau ʻalu ki māmani, ʻosi ʻa māmani hoku, talamai he poto ʻo Solomone. Naʻa ku kumi ʻa māmani, kumi ki he mali lahi taha, lahi pē hoku mali. Talamai ʻe Solomone, kumi ki he paʻanga, lahi pē au. Kumi ki ha toe meʻa ʻoku māʻolunga pe māʻulalo, siliva mo e koula, naʻa ku tānaki hoku feleoko. Talamai ʻe Solomone, hā toe taha tatau mo au. ʻI he pō ko eni ko e fakatokanga fakaʻosi. Pehē leva he poto ʻo Solomone, naʻa ku kumi ki māmani ʻoku ʻikai maʻu ha tali ai. Ka naʻe ʻi ai pē meʻa naʻe mafoa ki hoku ʻatamai, e lea ʻeku tamai. Heʻikai toe ngalo, ako ke ke manavahē kia Sihova. Afe mei he kovi pea ke fai lelei. ʻE tamai mo e faʻē, ko e pole he pō ni, naʻe pehē pē foha maumau koloa. Naʻa ne fakaʻamu pē ia te ne lava fakalele ʻene moʻui ʻiate ia pē. ʻAlu ʻo aʻu ki he ʻā puaka, ko e ʻā puaka ko e feinga ngāue ia. Fuʻu fakasiolalo ʻaupito e ʻātakai ki ai. ʻAlu e tangata mahalo naʻe mei niu e taha ki he puaka kae 10 ia. Mo ne pehē pē heʻene fakaʻānaua. Ko ʻeku tamai ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku nau totongi ki ai. Kau haʻu ʻo sio fekai ia, tuku pē muʻa ke u foki ki he fale ʻeku tamai. ʻE tamai mo e faʻē, ko e pole he pō ko eni, ʻikai toe ʻi ai ha tokotaha lelei ke foki, foki pē koe kia Sīsū. Manatuʻi e tohi ʻuluaki ko eni fakamatala, tohi Fakahā ko e vahe 2 veesi hono ʻuluaki. Ko e tohi eni talaange he ʻāngelo ki he siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia, siasi ʻuluaki ko e siasi ko ʻEfesō. Talaange he ʻOtua ʻa e lea ko eni, tala ki he ʻāngelo, pea tala ki he tokotaha ko eni Sione. Hiki e tohi pea ʻave kiate au e fekau, ko e meʻa ʻoku ou koviʻia e siasi ko ʻEfesō. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Kuo mahuʻi ʻeku ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku fēfē nai ʻetau ʻofa ki he ʻOtua he pō ko eni, tamai pea mo e faʻē? Naʻa ku ta fakamatalaʻi pē ʻa Sīsū hota ngutu ka kuo mole e ʻofa moʻoni kiate ia. Talaange he ʻāngelo ʻa e ʻOtua ko eni, tala ki he siasi ko eni fitu ʻi ʻĒsia, ʻuluaki siasi ko ʻEfesō. Ko e fakatokangaʻi meʻa ki ai kuo mole e ʻofa ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai kuo momoko e ʻofa e tangata. Mātiu 24 ko e veesi hono 12. Ko e meʻa ʻe lahi faufau e angahala, veesi 11. ʻE momoko e ʻofa e tangata ki he ʻOtua. Veesi hono 13. Ka ko ia pē faʻa kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia pē te ne maʻu e moʻui. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku hamusi e kakai faʻa kātaki. ʻOku ou tui pē tamai mo e faʻē, ko e pole he pō ni, ʻi ai e meʻa te ke fou ai ho fāmili. ʻI ai e taimi te ke lāunga he fua kavenga he lotu. ʻI ai e taimi te ke hanu ai. Ka ke fanongo mai. 1 Kolinitō 15 veesi 58. ʻI hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu ʻo taʻengaue. ʻO tupulekina maʻu pē he ngāue ʻa e ʻEiki, he ʻoku mou ʻilo ko hoʻomou ngāue ʻoku fai ki he ʻEiki, he ʻikai pē ke mole taʻeʻaonga. ʻOku ou tui ko e fakaʻosi ʻeku vahe he pō ko eni, ko e fakaʻamu ia. ʻOku mau toʻo ʻetau vakai mei he ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Ko ena ʻoku talamai e mahaki fakaʻauha ʻoku ʻi Tonga ni ko e fakamatala ia ʻa e tangata, ka ke ʻilo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai ʻoku ofi ʻo tokoni. Ko hono ʻuhinga naʻe talamai ko hono huafa ko ʻImanuela. Mātiu vahe 1 veesi hono 1. Pea te ne fāʻeleʻi ʻa e tama pea ui hono huafa ko Sīsū. Ko ʻene fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Veesi hono 23. Pea tuitui e taupou ko Mele pea ne ʻaloʻi ʻa e tama. Pea fakanofo hono huafa ko ʻImanuela. ʻUhinga ʻImanuela he faka-Kalisi. Vala ʻoku tau tui ʻoku ofi ange ʻOtua ko ia. Sio ange he mafatukituki ʻOtua ʻoku tau ʻImanuela ia. Ofi ʻo tokoni he taimi ʻoku faingataʻaʻia ai e tangata. Pea ʻi he pō ni ʻosi lava hono fatongia. Talamai naʻe aʻu pē ki fakatātā ki he kolosi ʻo Kalevale. Lea naʻe fai ko e Palapasa, ne hifo ko e sitepu hono fitu. Sio e tangata ko ē ki he tangata pea ne pehē ʻene lea. Ko hai nai e tangata ko ē ʻoku ne toʻo hoku tuʻunga? Naʻe ʻikai ha tangata ke hala tuʻusi ke aʻu ki ai. Sīsū tokotaha pē. Pehē leva ʻe Palapasa. Ko hai nai e tangata ko eni ʻoku ne toʻo hoku tuʻunga? Tamai pea mo e faʻē, ko ho tuʻunga ʻe totonu ke mole. Kae hala tuʻusi mai e tangata ko eni ʻofa kiate koe mo ʻene fakatupu. Haʻu pē ʻo toʻo ho tatau hangē ko e folofola tohi Filipai vahe 2. Ka ne fakamasiʻisiʻi ia pea ne toʻo ʻene tatau, ʻikai ke hanga ʻe Fakaʻao ke ne taha mo e ʻOtua. Ka ne fakamasiʻisiʻi ʻene moʻui ke mole, ke tatau fakamā he kau, ʻi he ʻakau ko hono ʻuhinga ke ʻofa ka ko e ʻofa mai kiate au. Talamai leva ki he veesi hono 11. Pea kuo pau ke peleku e tui kotoa pē ʻi lalo māmani. Pea ke fakahā ʻe he ʻelelo kotoa pē, ko Sīsū ko e ʻEiki pē ia. Tamai mo e faʻē mo e ko e pole pō ko eni fakamanatu atu. Kapau ʻoku tau fiemaʻu e moʻui, nofo maʻu pē koe ʻia Sīsū. ʻI ai ngaahi leʻo kehekehe te ke fanongo ki ai he hala fononga. Te ke ʻalu atu mo fetaulaki ai ngaahi leʻo te ke fanongo hangē ngali mālie ʻene ongo mai. Ka ʻoku talamai ʻe Solomone, tokanga naʻa ko e ʻauha ena. Mo e leʻo ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga, leʻo ʻo e ʻOtua ke tau fanongo ki ai. Kapau te ke ʻalu ʻo lau he pō ko eni tohi ʻAisea vahe ko hono 6. Pehē tokotaha, ko hai te u fekau pea ke ʻalu maʻamautolu? Pea pehē leva ʻe ʻAisea, ʻEiki, ko au eni, fekauʻi au. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua lea ko eni, ʻAisea, ʻalu ʻo malanga e kosipeli ki he kakai. Tala ki he kakai, ko nautolu loto pongipongia, fakaʻaki honau loto, nautolu kui honau mata, fakaʻā honau mata, ke nau ʻilo ko e kuonga ʻoku ofi ke ngata. ʻE tamai, ko e pole he pō ko eni mo e faʻē. Sīsū ko e tali he meʻa kotoa. ʻIkai ko e siasi ia. Ka ke ʻalu ki he siasi te ke ʻita pē koe. Haʻu kia Sīsū ko e moʻui pē ia. Ko e pole fakaʻosi he pō ko eni tamai mo e faʻē, ko e fanauʻi foʻou. Fiemaʻu ke tau laka ki muʻa. Pea ʻoku ou tui kuo ʻosi e malanga mo e pole he pō ko eni, ka ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Tau moʻui he kuonga lave mo e, tau moʻui he taimi lavea. ʻOsi e taimi kakato ia. ʻOsi talamai ʻe ia, hoko e ngaahi meʻa lahi, tau e puleʻanga, ʻosi tau e ngaahi puleʻanga. Fanongo, ʻosi aʻu e taimi kuo kape ho foha kia koe, tamai mo e faʻē, ke fanongo ki ai. ʻOfefine, ke lea atu ʻofefine ke nofo fale, hū ki tuʻa. ʻAho ni ia. Toe pē ʻene tuʻu mai, mo ʻene haʻu. ʻOsi e ngaahi meʻa kotoa kuo ʻosi. ʻOsi kikite e folofola kuo ʻosi ia. Pea ʻoku tau moʻui he kuonga ko eni, moʻui pē ʻoku mahuʻinga taha, moʻui mateuteu, moʻui māʻoniʻoni. Ko e moʻui pē taha te ke mafoa ai ki he maama kahaʻu, ko e moʻui māʻoniʻoni, moʻui fakatapui ʻetau moʻui. Pea ko e pole he pō ko eni. ʻOfa atu kimautolu tamai pea mo e faʻē, ko e pole he pō ko eni. Fanauʻi foʻou, ko e laka ki muʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tātāʻi fakaʻosi ʻo tafaʻaki ʻo talaange ki ai he pō ko eni. Ko e fanauʻi foʻou, ko e sio pē ki muʻa. Haleluia. ʻOku ou tui ko e pole he pō ko eni, ko e fanauʻi foʻou, ko e sio ki muʻa, ʻoku ʻikai tapu toe sio ki mui. Ko e taimi ʻoku tau sio ki muʻa, fele e ngaahi leʻo kehekehe te tau fanongo ki ai. Ka ʻoku fakaʻamu ke tau sio ki taumuʻa. Ko Sīsū hangē ko e tala hiva, ko ʻenau hiva ia ʻanenai, ʻoku ou fanongo ki ai. Talamai ko Sihova Nisi. Ko Sihova Rafa. Ko Sihova Salome. Ko Sihova Salome. Ko e taimi ʻoku haʻihaʻisia pea taʻemanonga e moʻui. Ka ʻi ai ha taha fiemālie moʻoni, pe ko e melino, Sīsū tokotaha pē ia. Pea ʻi he pō ni ʻoku ou fakaʻamu ke paasi atu. ʻOku ʻikai ke ua e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tolu e ʻOtua. One pē ʻOtua, taha pē ʻOtua. ʻOtua ē ʻoku ou tui ki ai. Pea ʻoku toe ʻi ai ha toe taha he pō ni ke talamai ua e ʻOtua pe tolu, ʻikai ke tui au ki ai. ʻOku taha pē Tamai ko ia. Naʻe ʻalu pē ʻa pēpē. ʻAlu ia ʻo kai e manu, ko e ʻuhinga naʻe ʻalu ki ai e manu, ko Tani. Foha Sēkope naʻe ʻikai ke ne tāpuakiʻi. Hengi ko ē ʻa Tani, ʻuhinga ʻa Tani kuo pau ke fakamaau ʻe Sihova. ʻAlu ia ke aʻu ki he fale talifononga ke ʻilo ai, ko e ʻai ʻa e kai e manu, ko e ʻuhinga ʻa e kai e manu, fakatātā he Tohi Tapu, ko e feituʻu ʻo e ʻuli mo e feʻauaki. Naʻe ʻikai ke fie ʻalu ha taha ki ai. Ko e ʻuhinga naʻe haʻu ʻo ʻaloʻi ai ai, ko hono ʻuhinga ke hā, he naʻe siolalo kātoa e kau tautehina kia Tani. ʻAloʻi ʻetau Fakamoʻui ko Kalaisi ai. Haʻu pē ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻotomētiki. Sio pē ho meʻalele ʻoku ʻotomētiki, ho tā pē ki he tī pea toki fetongitongi pē ki ai ai. Haleluia. ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku fie ofi ʻo tokoni he taimi faingataʻa. Fie kau mo koe. Ka ko e taimi lahi ʻoku ke hanga ʻo tekeʻi. Ka ʻoku fie ofi ia kiate koe ke tokoni kiate koe. Kapau ʻoku ʻi ai ha mahaki fakasino, tala ki ai. ʻOku malava ia. Sione vahe 14, veesi 15. Veesi hono 14, kapau te mou kole ha meʻa ʻi hoku huafa te u fai. Veesi 15, kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Ko e pole he pō ko eni. Tamai mo e faʻē, ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe, pea ʻofa mai kiate au. Ka fakamanatu atu ko e fanauʻi foʻou, ko e sio pē ki muʻa. He ko e ngaahi peau e moʻui ko eni, he tupukoso he taimi ʻoku ke fou ai. ʻOku ou tui ko e ngaahi peau ko ē ʻoku ke fanongo, tā ko ho kāinga lea ʻa Sīsū, tā naʻa ku fakakaukau ko e kafo mei tuʻa, tā ko e fale pē ʻoku kāinga ʻoku kafo ai. Ka talamai ʻoku ou tui pē ko e taimi lahi ʻoku ke ʻalu feinga ke laka kia Sīsū. Ko ho kāinga pē ʻoku ke fanongo atu. Haleluia, fakafetaʻi. Ko e pole he pō ko eni, ko e fanauʻi foʻou, sio pē koe ki muʻa. Tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki he pō ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau meʻa kotoa ki ʻolunga, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi e faifekau Sami ke ne kātaki mai ʻo fakaʻosi ʻetau malanga he pō ko eni. ʻOfa atu kiate koe. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ke ke fakamamaʻu kia Sihova Kai, sio pē koe kia Sīsū. Tangata tāpuaki ke ke feohi mo ia. Taimi ko ē ʻoku fusimoʻomo ai e fāmili, Sīsū ko e feʻunga ia. Haleluia, fakafetaʻi.